Molweni, masenzeni. Uthatha i-toothbrush okanye uthathe lena ibrush yamashiya. Before uwenze ke sana funeka uwabrashe, uwanyuse and uwamise ngale ndlela ofuna azame ngayo. Yayekwa ke sana ipensile emnyama, yayekwa. Ubuzawuzobe umgca kanje ngo-2025, asihambi nawe. Thatha ibrush yakho, uwabrashe, uwavuse because kaloku ubuthambisa usenza yonke into le, uwalalisa. Nantsa ijel oyidingayo. Uyayidinga le jel, ikhona phaa kum, yi-R50. Ngu-brown ke lowa. Uzawuncunda, nantsi ithuli yoncunda. Awuvele uncunde nje. Nantsi ijeli yakho e-brown. Thatha ithuli yakho, ibrush yakho yokwazoba, uncunda phaa. Ungakhi kakhulu, ubhala umgca. Isandla ungasiqinisi, remember. Awuzobi apha indlu yee-crayons yaseKrish, uzobishiya. Ungasiqinisi isandla and iproduct ayikhanga kakhulu. Nangentla, you're doing the same thing. Just a lighter line. Ingabi ngqambilili nje, ukha nje. Gqibile ke ngoku. Yabona uba uzobila ishape yakho oyifunayo? After that, kulaa migca ubuyizobile, iproduct ikhona mos. We are just taking le nto, le brush ubuyisebenzisa. Udibanisa ke ngoku u-black no-brown. Ziphuma zoyi-2 ke apha kum nge-R50. Uyancunda ku-black, uyithathe uyigixabeze. Xa ugixabeza awuvele uyibeke endaweni enye. Ubeka izigaqa ngezigaqa. Cu, yabo? Uthathe u-brown. Naku-brown uyancunda. Uzawuphinda uyibeka. Cu. Xa usoyibekile ke ngoku uyablenda both black and brown. Napha wenzanga kakhulu. And njengoba ungenzanga kakhulu, awusiqinisi isandla. Ungabi gadalala maan. Nantso ke iblendekile, uyayibona? Iblendekile, uyaligcwalisa ishiya, uyalifila ngejeli yakho. Nazo ke nakweli cala lingapha senze the same thing. Yabo mabi, ingathi ngaka-Pokerman. But don't worry, we're gonna fix them. Don't worry. Nazi ii-concealers zakho ozidingayo. Ii-concealers ke efuneka ube nazo. It's a concealer efana nawe, i-concealer e-lighter than you, i-concealer e-darker than you. Qala ngezantsi. Uzawubeka ke, uyawugixabezi nje, ubeka amachokoza so that ungabhideki i-product. Nazi ke ibrush ozowudistribhutha ngazo i-product yakho. Nazi i-concealer because apha I needed a lighter shade. I-lighter shade uyifaka apha ngezantsi ngoba kaloku usezawufaka ii-eyeshadow ezi-purple nezi-brown. And then if ufake ishade ye-concealer e-dark azizuvela ii-eyeshadow zakho, uyabo? So ke ngoku siyayivalela ke ngoku laa nto besiyenza yonke, siyayitshexela nge-concealer. Uzoba umgca napha uqinisanga sandla, uthe chu. La machokoza ubuwenzile, uyawadistribhutha ke ngoku, uyazoba umgca wakho. Uyayibona uba le brush yam injani? Itsolo, inobu-edged obuthile, ayikho straight, uyayebo? Ingathi iba burontarha. Nawe uyokwenza uronta phaa kwii-edges zakho ekugqibeleni zeshiya. Into eba burontarha, awenzi straight line phaa. Uyibeka ibe itsolo zisuka so that izikwazi udibana nale yapha ngezantsi. Ingentla xa sowugqibile. Uyadistribhutha i-product. Distributha susilibazisa. Ke, yayibona? Kuyakhanya apha ngezantsi because uzawubeka ezi eyeshadow zakho then uyidistribhuthe because awufuni uba ngathi uzobe phaa kulaa ndawo qha. Uyayisasaza i-product imehlo lonke so that uzokwazi into yoba xa ufake laa eyeshadow yakho i-purple ihlale izinze the whole day. Nantsiya, nantsa uyisasaze emehlweni lonke. Uyayisasaza because awenzeli into yoba ibonakale ingathi ubuyibeke phaa ecakweshiya qha. Funeka ingacaci. Nantsa iklini, uyikline. Umgca wakho uyacaca, uyabona? Uyacaca umgca. Masiqhubelekeni. Yeke, hlikihla sisi, hlikihla, dibanisa, susilibazisa sisi. Izawushiywa le ntombazana le. Okay, now siya ngentla. Sifuna uyotshixela eli shiya again. Apha ngentla ke ngoku uzawusebenzisa i-foundation efana nawe le ye-skin sakho nenye e-darker than. Because akho nto uzawuphinda uyifaka apha ngentla, awuzufaka eyeshadow, awuzufaka nto. The only thing you're going to do ngoku kufaka i-foundation neepawuda neebronzer neentoni. So you need i-foundation efana nawe apha ngentla. If uyayibona uba ifana nawe great, you can mix it with a darker foundation or a darker concealer. Naphaya uyatshixela, uyadistribhutha amachokoza wakho, uyawadlibhisa, umane uyoncunda kuwo. Abanye abantu ke le nto yoncunda bathanda uyenza esandleni. Mna ndithanda uyenzela kwalapha ecakweshiya so that i-concealer yam ize ingomi, ibe ngqindilili indixake ndisenza enye indawo. So ndithanda uba ibe lapha kufishane ndimane ndiyoncunda. Uyayibona? Ifana nobuso bam phaa ngentla. Ngezantsi injani? Imhlophe. Uyayibona? Uyayichitha naphaa. Uyayichitha, uyayidistribhutha ubuso bonke, yonke apha ecakwini so that ingabi ngathi ubuyifake apha qha.
Nantsi yabona uba kusabonakala noba bendiyifake indawoni. Seyifana ngoku ubuso sebufana bonke. Uyayibo? Blend it, baby. Blend it, blend it. Uyayibo? Seyingathi ngoku oku ubuso bam obu ofishi ndigqibofaka izinongo phaa. Nantso ke, uyayibo? Ingathi it's my skin. That time sendibhlendile. Uyabona umehluko ngezantsi kumhlophe, ngentla kufana nawe. So that uze ungaxakeki xa ufaka ii-foundation zakho neepawuda neentoni phaa ngentla. Uyabhlenda konke. Nakhiya, yabona ulivalele, ugqibile ngoku ayikho into ozophinda uyenze. Nakweli cala ngapha senze the same thing. Then because ndiye ndaphelelwa yijel le iclear, I'm going to use ijel yam le ndiyisebenzisa kwii-edges, exactly that one. Iyasebenza because nayo iyawanyusa amashiya. Sigqibile and into esiyifunayo ke ngoku sifuna abonakale engathi anatural. Naphaa uzawuthatha izigaxa ugixabeze izicucu nje uthi ciki, then uyawanyusa ke ngoku, uyawabrasha both sides. Ubeke ezi ziciku, nazi iziciku uyazibo zimhlophe, nami ndizibeke izigaqa, nami ndizibeka. Zawuthi xa ndibuya nazi ke ngoku ndiyazilalisa evenly so ngendlela elinganayo. Ndiyazinyusa, ndawanyusa. Elaa zuzu seyingathi ngawam ke ngoku. Uyayinyusa. But ube careful uba uyayazi mos uba la mashiya akuseprizini. Yonke into oyenzayo awugqitheli ngapha kwelaa migca inzobileyo ye-concealer. Wenzela kwalapha ngaphakathi. Nakhiya, xa ubona ngathi ugqithele uyilalise ibrush yakho ithi babusayidi, uwabuyisele. Uphinde uqhubeke namacaphaza wakho. Macaphaza. Nakhiya. Uyabona? Seyingathi ngawam ngoku. Yonke into oyenzayo andiboni uba andigqitheli ngapha kwemigca. Andigqitheli. And just like that, we are done. Ayikho enye into esizawuphinda siyenze. Uyabona? Done. Simple. Akekho umntu ozophinda athi akakwazi ukwenza ishiya ngo-2025 and ongakwaziyo asihambi naye. I hope this was helpful. And just like that, in 6 minutes, 57 seconds, we are done. Thank you. Bye.